Phre achiklo niphai 27 arni adap apor malom Bokajan Sub Division angkang Lakhai 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Dilaujan Saprasing Terang arong amekar Bali Tokbi achor Bristina Ingtipi kedamtang hithi rui aphrang pen kopi koson pen lone hem pen barjui amat pini arni anta hem cheleledet. Labangso ajok achor adon arap atum penang an kachiri pon padolo. Bonsitame konat kopi koson tong kedokok lone thangnat abirta ta longponpedetlo. Bangso ajok achor asomar adon arap atum kamatha kesung thektik asonsi dokoklo. Lasi komane jongsi ketheklong lapen kachini abang do pulo tangte ahem asor atum aphan lapen adon arap atum aphan kepachiniji aphansi kachiningri padoponlo. La neli hem asor kedam, chu mor barani pen damji, non anta hem chevangve. Lasi nasi doma neli chelong ne thira la lasi hem nahok le do tame hem chevang, neli ta osomar ta chelana thekthelo. Ke neli ta ini kam si dam puma, osomar aphan si chelang puma, neli bang si non bang ke biti judet ajalu ke hem si chelang puma, hem ne chedam ta kaike mai mekri nap. Ai, nasi kedo ma chevang nangpo, pen ako vang pen ta ajat ta nangpipilo, nangphan ta vang rarang neta osomar ta chelang un-elo, nangle ave pute pirthe neta kedoji sungkrungpo. Halapu ahem asor Bali Tokbi abang sitame hem kachelelerek abangpi Bristina Ingtipi aphan nahok le do dam pusitame puthot hem nangkachirui thu pen ahem arit achor alok asomar adon arap atum pen kai ason ning karong pen kedo thu rapet longji aphan kachiningri pon padolo. Karbi Anglong arat do-an atum aphan sitame neli chiningrilo. Lapu neli men ke Omphu Lekthepi. La non kekajui achor abang ke lake neli korpo lo. Si la neli korpo piso abang kedamtang tarik abang neli chipuro khedetlo. Sita arni abang ke Durga Puja aphrang aphrang Molbar arni pini pen an ke hopta isi ra ni khom ne dolo. Apotsi nahok pen sitame la neli korpo achor amen abang ke Bristina Ingtipi, lahei Bristina Ingtipi aphan ladak arbung arphe nangpacheleji aphansi kadokave arat aphan sitame neli chiningrilo. Lasi nahok pen sitame nanglevek nangpo, kachebohong kachingchek pu ta ave, nelitum puriar hoi pen sitame kangchek kipu ma kitam pu ta ave. Oh, apotsi adon arap hem ne damnon, puriar korte muti along pen ne damnon, majirpo jirpi along pen ne damnon sitame arbung abang nangchelevek nangpo, osomar bikrai lang, osomar manghu ong pen ke nelitum sitame arleng kethe yan ta theng alam ta ave, apor api pu hanta jinso do. Balipathar pen Frozen Terang, Karbi Anglong Live.